Paling panjangan pisang bawa wali pada bintang. Daripada buat pajangan gua buat bayar utang. Buset, kalau gue dikatain utang.